Atento porque te voy a enseñar 9 efectos de sonido que no conocías y tienes que empezar a usar a partir de ahora. Y la gran pregunta, Mirko, ¿dónde los puedo descargar? Pues todos los que habéis escuchado los he descargado de Artlist, plataforma que llevo utilizando ya años para todo mi contenido. Además, ahora si clicáis en la pestaña Tools, podréis instalar una extensión en Premiere Pro para descargar los sonidos, música o locuciones con IA directamente desde el programa. Vamos, que ahorras muchísimo tiempo. Como siempre, os voy a dejar un enlace con 2 meses extra gratis en mi bio para que lo probéis.